Dawq nav-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr saqlaq jeq yaerbyan guq laer kur-awr, yaerdawq khawf nymr-anr jawr ma. Iqnan yaerdawq gui-awr nae-euq ghaq yur-awr nae ghaq bif mawf mir-a. Iqnan aqjeq garkawv ja sawr mawf nga laer aernar, daefzir-euq jaqlaer laer ma-anr aqjox-aer ghaqler nya nmr laer garkawv-anr tafler-awr nae ja sawr mawf nya. Haeqnymr ngar, Maqtaeq sanqbof deuvma 8 deuvzaq 23-anr nae 27-anr keuvni gui ma. Yaerdawq nav-awr sardawq ghov-awq. Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 23-anr nae 27 lafkhoer aer-eu, Yeqsur lanq-anr urler-awr irluf ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq khawf aqyawf naeq-aer irluf-eu mae. Khoerngae, tiqpov taef-aer iqmalavshav-euq khoertav jaqlaer laer ma bawlar-awr, irluv dzae duidui lar-awr, lanq-anr ircuf dzae pymq lar luf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, yufkhav taq-euq mae. Khoerngae, zaqlanr deuq aqyawf-anr lavnoeq ir-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngamaf shirjir shaw-iq mir-a. Ngamaf-anr bibuq-ir naeqlaf-awq. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf aqjeq mirnae guv-eu le? Khoernar, aqyawf tur-awr, jaqlaer hawr-eu iqmalavshav-anr daeq-euq ngae, jaqlaer hawr-eu iqmalavshav ciqcurni pyeuf-ir-euq mae. Khoermirnae, tsawrhaq khoerdeuq zanqdui dui ler-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq aqsurghaq nga. Jaqlaer hawr-eu lan khawf aqyawf-euq dawq narhaq-eu nga. Garkawv heukawv-anr nae daefzir-euq jaqlaer-anr aqjox-aer ghaqler nya la laer, iqnan dzawgeuf paq-aer ghae jeq oeq dawq ngaq dawq byanni-euq ghaq bif mawf mir-a. Ardanq bae-eu dawq aqjeq laer dzawgeuf-eu jeq anr la laer aernar, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf shaqzanq yadaq-eu mae. Taqzanq ler de, Kalizaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-euq gar mr zaq khawf, nan-anr nae guiqlanq shar-awr, nan-anr nae yaerbof gui-eu tsawrhaq khawfni, daefzir-euq jaqlaer-anr yamawr. Yawdaef daef-eu lafkhoer irluv dzaelar gar yamawr-eu mae. Hae, Yeqsur naeq-aer can-eu zaqlanr heudeuq, aqyawfmaf lanq-anr dziq-awr nae lanqtsaev-eu laer ghae gar, yaerbof lafkhoer aertaq-euq, Yeqsur lanq-anr urler-awr irluf ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq khawf aqyawf naeq-aer irluf-eu mae. Khoerngae, tiqpov taef-aer iqmalavshav-euq khoertav jaqlaer laer ma bawlar-awr, irluv dzae duidui lar-awr, lanq-anr ircuf dzae pymq lar paq-aer pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, yawdaef daef-eu lafkhoer shaqzanq yapuq yamawr heugar taqzanq ler. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq geuflar nar, shaqzanq dawqtawvluf-anr nae maqya puq maqya mawrni yabuq-ir mae laer maqaer taq-a. Aerkhawf, yapuq yamawr-eu lafkhoer nae buq-ir nya mae, ghaqler nya mae laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33-anr tiqdeuv gui mawfnya. Mirtsaq khoertav daef ngae shaqzanq yamawr-eu mae laer aertaq-euq gar, Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 lafkhoer aer-eu, Mirtsaq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima zif-anr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. Teumirnae Yeqsur aer-eu-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-aq, shaq-awr zanq-eu jeq, lavtsoeq lar-eu jeq, daefzir-euq jaqlaer-anr yamawr mae, daefzir-euq jaqlaer laer ma-anr yamawr mae, daefzir-anr irluv dzaelar mae laer aernaeq laf-eu mae. Heulof-aer aernaeq laf-eu heu-aq, aqdui bi guv-ir laer maqngeur nga. Aerkhawf, aernaeq laf-eu heu-aq, yamawr mae de laer aernaeq laf-eu mirnae, yamawr ngae tiqjawr maqzanq ler-eu, yamawr ngae tiqjawr maqtsawqguv-ir ni, Sanqpaq Yeqsur aernaeq laf taq-euq mae. Teumirnae maqzanq ler, teumirnae maqguv-ir laer. Teumirnae iqnan maqsiq nawq-eu daefzir lafkhoer, nawr daefzir-euq jaqlaer laer ma tiqjeq nav-anr tanqpuq luf-eu law maqsiq. Mawrdo jawrsar maqdov-eu daefzir-euq jaqlaer laer ma, pyurshuir garkawv-anr tafler-awr nae, zawqjir-euq lafkhoer garkawv, mrdzaq khawfdawr-eu garkawv, aqma aqda-euq garkawv, zaq-eu garkawv, cawq-eu garkawv, tiqjeqnav-euq jaqlaer laerma, tiqjeqnav irluv dzaeluf gar yamawr luf-eu law maqsiq. Haeq laer noeqtaq-awq, ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq zaq khawf shaqzanq-anr yamawr nga. Miqyaer-euq zaq khawf shaqzanq-anr yamawr ngae, maqya zanqler nga, maqya tsawqgor-ir nga laer dzawgeuf kar-eu. Daefzir-euq jaqlaer laerma-anr ghaqler ni aqjox yajanr nga laer ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq zaq khawf shaqzanq-anr yamawr nga laer dzawgeuf-awq. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, shaqzanq-anr yamawr ngae, shaqzanq nae yufkhav-eu jeq taqbi khoeqgeuf laer dzawgeuf kar-eu. Haeq teu hmq aqgeu gar nae mawrlar nga laer aernar, zaqlanr deuq hawr-eu Yeqsur lawqdziq-awr nae lanr irtsaevluf ngae, jaqlaer laerma bawlar, uqyaer yaerma ma-eu dur, irluv dzaelar-awr ircuf khoer lawq-anr tanq-anr laf luf, zaqlanr deuq-aq, guvguv tsirtsir-aer aqyawfmaf guv dzuqdzuq-eu lafkhoer tsawqguv-ir luf mae. Aerkhawf, yaerbof lafkhoer aqjox aertaq nga laer aernar, khoerngae, tiqpov taef-aer iqmalavshav-euq khoertav jaqlaer laerma bawlar-awr, irluv dzae duidui lar-awr, lawq-anr ircuf dzae pymq larluf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, yufkhav taq-euq mae laer, deuvzaq 24 lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, heu-aq Sanqpaq Yeqsur dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer aernar, shaqzanq keuvlar ngae tiqjawr, nawr yufkhav-eu jeq-anr taqbi khoeqgeuf. Maqya yufkhav muiq, ghaqnaq maqya naq-eu, maqya yufkhav-euq lof-aer doer-eu tiqjeq maqjav. Sanqpaq Yeqsur heu ngae nan-aq, or, kaqmur ngaq siq ngaqshaq nyiq mawr nae tsawrhaq arher, armuir, artanr, armyaer ghaq bidzaq daef-awr nae ghaqdoer doer saef-a. Teumirnae, lawq-anr dziq-anr ir ngae-aq, ghaqnaq naq ma laer yufkhav taq-euq mae. Aerkhawf, zaqlanr deuq-aq, shaqzanq-anr keuvle mawrle-eu jeq-anr shaqzanq-anr hawtsov taq-awr nae, aqyawfmaf maq yufkhav nya, ghaqnaq maqza. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar heubaq-anr nae khoerbaq-anr ya irtsaev-eu yawduq baw ma. Ghanrcae aqjeq pyeuflar, aqjeq keuvle teurle khawf tiqjeq maqngeur-a. Ngaq-euq daefzir arsaq saq-eu aryamq maqngeur-a. Ngar heulof shir laer daefle-eu maqngeur laer, keuvle teurle-eu jeq jaqlaer laerma, irluv yawkhav-aer dzae ircuf danqpymq lar par ghae khoerjeq tiqjeq nae-iq, aqyawf-euq nuisar khoer-anr maqbi khoeqgeuf lar. Aqyawf ghaqnaq naq-eu jeq-anr maqbi khoeqgeuf lar. Iqnan, nawq-euq jawqlawr jawrlawr, nawq-euq daefzir lafkhoer, aqjeq-eu jaqlaer laerma, aqjeq-eu irluv dzaeluf la? Nawr yufkhav-eu aryamq-anr yawmuiq paq-aer maq yufkhav-aer taqghae. Nawr khanqlanr-eu baqdanae, nawq-euq shaqzanq baqdanae, nawr maq yufkhav ler-aer taqghae. Yawmuiq paq-aer yufkhav-awq. Haeqnymr ngar jaceuq-eu deuvma 4 deuvzaq 8 gui mawf nya. Ngar nuima sarlaevni joeyuf ghae-awr yufkhav ma. Aqjeq mirnae aernar, Ya've Miqyaer-or, nawr taef-aer ngaq-anr guvkhar maqza ni bidaef naeqlaf nya-eu mae. Teumirnae, aqjeq keuvle teurle khawf, yuf yamq keuvlar nar joeyuf ghae-awr nae yufkhav-awq. Nawr shaqzanq keuvle-euq mirnae, nawq-euq yufkhav-eu jeq-anr maqbi khoeqgeuf ni shaqzanq keuvle khawf, nawr yufkhav nya nar, nawr ghaqler-eu shaqzanq pyeuf mae. Nawr shaqzanq keuvle ngae, nawr maq yufkhav ler nar, shaqzanq khoer nawq-anr ghaqler luf nya. Nawr shaqzanq khoer hmq-anr ghaqler nga laer aqjox siqlar la aernar, nawr shaqzanq keuvle khawf yufkhav nya nar, yawmuiq paq-aer yufdaef, yawmuiq paq-aer yufmuiq nar, khoer-aq, nawr shaqzanq khoer hmq-anr ghaqler luf nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv-anr noeqmawr nya. Aqyawf guiqlanq dawqmaeq-eu mirnae binyaef-anr, aerkhawf kuv lafkhoer jawr ngae aqyawf maqkhanqlanr-a. Sarsuq ni yufkhav taq-awr nae jawr ngae tiqjawr, mqtav ghaqkhaer oe-awr nae-euq sheuqdov lafle ngae keuvni yufmav mav nya laer par noeq-a siq. Haeqsher, Beqtuvluv arnav nar yufkhav muiq nya-eu nga. Aqyawf-anr nyiq shawq saef-eu laer ghae-eu maqbaw ni, sharsuq ni yufkhav taq-awr nae jawrnya-eu beu khoer aqjeq mirnae nga. Aqyawf jan-eu-aq, Miqyaer-euq gar mr zaq-anr khawf shaqzanq keuvle mae. Shaqzanq keuvle khawf ngar yufkhav-eu jeq-anr maqbi khoeqgeuf-eu laer aqyawf noeqtaq-eu jeq nga arlawq. Daqyeqlar noeqmawr ma laq? Daqyeqlar aqyawf guiqlanq shar-eu mirnae binyaef-awr nae arlaq jaqshir-euq kuv-anr bidzae anr ghae-aq, sanqpaq aqyawf-anr ghawqshaq gaq mae. Aerkhawf ni-aq, ya aer-eu jeq-anr maqmr caw-aer maqghae nya-eu mirnae, uqcif saerghanr lanrcae sanqpaq ler-awr nae arlaq jaqshir kuv-anr hawler ngae-a, Daqyeqlar-or, Daqyeqlar-or laer, Daqyeqlar aer-eu, Sanqpaq-or, ngar heugar jawr ma. Sanqpaq aer-eu, Aqghoer, aqjox-aer arlaq jaqshir nawq-anr maqkawv saef dzaq-eu la? Daqyeqlar aer-eu, Ngaq-euq sanqpaq-or, ngaq-euq Miqyaer nae arlaq jaqshir khaqmae-anr daeq pawqcuf cuf-awr nae ngaq-anr maqbi kawv saef dzaq naeqlaf. Hae teumirnae, Daqyeqlar sharsuq ni arlaq jaqshir naeq-aer yawmuiq paq-aer yufkhav-awr nae nyiq shawq keuvlar ngae-aq, aqyawf ya ghofdov lar-euq mae. Aqyuif aqnyir-eu, nawr Miqyaer-anr jan nar, jaqlaer laerma irluv dzae-eu jeq, nawq-anr keuvle teurle-eu jeq nawq-anr maq lavcawv nya, nawq-anr maq lavsaef byov nya. Nawr jan-eu lafkhoer, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu lafkhoer nuima zifdan ni ghae-awr nae, nawr yufkhav yamq keuvlar nar, maq yufkhav-aer taqghae de. Yawmuiq paq-aer yufkhav-awq. Khoer-aq, nawr yufkhav nya nar, shaqzanq khoer-anr ghaqler nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Shaqzanq-eu jaqlaer laerma-anr guirdeuv deuv ghaq-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf shaqzanq yamawr mae. Taqtsawrgov-ir taqzanq ler. Nyiq jeq tiqjeq-aq, shaqzanq nae nawr yufkhav ler-eu jeq-anr, nawr yufkhav-eu jeq-anr taqbi khoeqgeuf. Smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, shaqzanq keuvle ngae Yeqsur-anr kur-awq. Haegar uqshoe guilaf gar Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 25-anr aer-eu, khoerngae, zaqlanr deuq aqyawf-anr lavnoeq-ir-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngamaf shirjir shaw-iq mir-a. Ngamaf-anr bibuq-ir naeqlaf-awq. Teumirnae, zaqlanr deuq guvlar taq-euq mirnae, Yeqsur kur-ir mae. Yeqsur yufkhav taq-eu jawr. Yeqsur yufkhav taq-eu aer nga laer-aq, Yeqsur siqnya luf mae. Aqjeq pyeuflar luf la? Aqjox ghae luf la laer. Khoer Yeqsur maqkur-ir-euq siq khoer-aq, aqyawf maqkhar ghaenya lof-aer ghae-euq mae. Or, lawq-anr dzae urlaf-eu ircuf khawf, khawfdov duidui, lawq aqjox-aer gheu tsaq, aqjox-aer heu paq nga laer aqyawf maqkhar ghaenya lof-aer. Aerkhawf, aqyawfmaf arsaq saqlar ngae-aq, tiqjeq maqpar janrnya mir-a laer Yeqsur-anr kur-ir-euq mae. Cawba naeqlaf-awq laer. Maqsiq, nawq-eu daefzir-anr shaqzanq keuvle taq-euq, nawr kharjanr nya-eu jeq janr-euq ngeur dur. Nawr kharjanr nya-eu jeq janr, khar ghaenya-eu jeq ghae-euq nar, garma tiqkanr danr-a siq. Sanqpaq Yeqsur-anr kur-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr bibuq-ir naeqlaf-awq, cawba naeqlaf-awq, kakhof naeqlaf-awq laer kur ngae, Sanqpaq Yeqsur bibuq-ir naeqlaf nya mae de. Zaqlanr deuq heulof-aer kur-euq mirnae, aqyawf-anr bibuq-ir mae. Or, armyav pov javle. Sanqpaq Yeqsur-anr kur ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr cawba naeq-eu mae. Myavbaef tsawrhaq Yeqsur-anr kur ngae, myavbaef mawrnya lar. Ciqdui nar-eu tsawrhaq Yeqsur-or, bi shawrlar naeqlaf aer ngae, aqyawfmaf shawrlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, tanqpanq aqma mawrkawr lof-aer naqbawr tsof khawf maqgaq nya-eu maqngeur-a. Aermawf-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, naqbawr tsof-awr narhaq nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui aqyawf-anr kur ngae, aqyawf of toq naeqlaf-awr, aqdui-anr cawba-eu laer, aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr nae, aqdui garmanr kaq gar nae jawr-eu maqngeur-a. Aqdui-euq dawqpae jawrluf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdir tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqyawf yawqhar yawqha tsawrhaq-euq zaqyo laer kur-eu mae de. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq pyeuf-eu taef-aer maqngeur, marmarni Miqyaer pyeuf-eu mae. Marmarni Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq tsawrmyanr tiq myanr-aq, Miqyaer-euq zaqyo laer mae. Teumirnae, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqyawf-aq smr yawq Miqyaer-a. Yawqgar navluf jawr-awr, nawq naeq-aer khawf jawrluf mae de. Yawqjeq navluf siqnya-awr, nawq-euq shaqzanq jaqlaer nawr yapuq luf gar khawf siqnya mae. Yawqjeq navluf janrnya-eu mae. Nawq-anr keuvle teurle-eu jeq-anr nae bibuq-ir nyani aqyawf cawba naeq nya mae. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 56 deuvzaq 3 aer-eu, Ngaq-anr kharguv lar ngae, ngar Miqyaer-anr ghoe ma laer aertaq-euq mae. Nawq-anr guvlar ngae, nawr Miqyaer-anr ghoe-awq. Nawq-anr khar tsawq guvlar ngae, nawq-anr khar guvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr kur-awq. Sanqpaq Yeqsur cawba nya mae. Hae, Sanqpaq Yeqsur-anr kur-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur tur-awr nae, Jaqlaer-or, Jaqlaer laer ma-or, naqler-awq. Irluv-or, ciqcurni jav-awq laer ngae, Jaqlaer khawf naqler-awr, Irluv khawf ciqcur savni jav-euq mae. Teumirnae, nawr nawq-eu daefzir-euq Jaqlaer laer ma-anr tanqpuq luf nar, gardzaq garkawv-eu Irluv-anr yapuq yamawr luf nar, taqzanqler Miqyaer-euq tsawrhaq khawf shaqzanq yamawr mae. Tiqjeq, nyiq jeq tiqjeq-aq, shaqzanq khoer nae nawr ghaqnaq naq-eu yufkhav-eu jeq-anr taqbi khoeqgeuf. Smr, shaqzanq keuvle ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr kur-awr. Oeq jeq tiqjeq-aq, jan-eu jeq nae guv-eu jeq-anr ghaqler-awq. Guv-eu jeq nae jan-eu jeq-anr taqbi khoeqgeuf lar. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr aqjeq laer aernaeq nga aernar, Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 26 lafkhoer aer-eu, khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq-or, nawmaf aqjeq mirnae guv-eu le? Aqjeq mirnae guv-eu la? Aqjeq mirnae guv-eu la aernar, jan-eu jeq maqanr ni, jan-eu jeq bi caev byov jir-euq mirnae, jan-eu jeq caev byov jir nar, guv-eu jeq anrlar-eu mae. Guv-eu jeq anr-eu teu-aq, jan-eu jeq maqpar anr nga laer mawrlar-eu jeq pyeuf mae. Nawr aqgeu jeq bi anr mawf nya nawq-eu daefzir lafkhoer jan-eu jeq la? Maqngeur nar guv-eu jeq la? Guv-eu jeq bi anr nar, ghawqshar shar-aer khavler taq-awr, ghanrler taq-awr, noeq maqdov ni. Aerkhawf, jan-eu jeq anr nar, guv-eu jeq maqpar anrlar nya. Jan-eu jeq anr nar, jawrsar dov. Jan-eu jeq anr nar, laqkhaq caer. Jan-eu jeq anr nar, Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-awr nae ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer yawdaef daef nya-eu mae. Nawr jan-eu jeq anr mawf mir-a la? Aqjeq mirnae aernar, jan-eu jeq anr nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a. Ghawqmya pov Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aernaeq mae. Nawr jan-eu mirnae taqler-euq mae. Nawr jan-eu mirnae mawrnya lar-euq mae. Nawr jan-eu mirnae shawrlar-euq mae. Nawr jan-eu mirnae, nawr jan-eu mirnae, nawr jan ma la? Nawr jan nar, nargawr taqler-awr, nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr-eu mae. Tawrma jan-eu jeq aqjox urlar nya la aernar, Lormav deuvma 10 deuvzaq 17 aer-eu, jan-eu jeq-aq, yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr jan-eu mae. Teumirnae, nawq-euq jan-eu jeq bimyaq lar mawf nar, Miqyaer-euq dawq gui-awq, Miqyaer-euq dawq narhaq-awq, Miqyaer-euq dawq dzardziv dziv-awq, Miqyaer-euq dawq car-awr nae Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq, Miqyaer-euq dawq car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-awq. Teungae tiqjawr, nawr jan-eu jeq myaqlar nya-eu mae. Daefzir-euq jaqlaer laerma-anr aqjox ghaqler nya la laer tif. Miqyaer-euq tsawrhaq khawfni shaqzanq-anr yamawr mae laer taqzanq ler taqtsawq guf-ir. Nyiq jeq tiqjeq, shaqzanq nae yufkhav-eu jeq-anr ghaqnaq naq-eu jeq-anr taqbi khoeqgeuf. Smr, shaqzanq keuvle ngae Sanqpaq Yeqsur-anr kur-awq. Oe, shaqzanq keuvle ngae jan-eu jeq-anr guv-eu jeq nae taqbi khoeqgeuf. Guv-eu jeq taqbi urlar. Jan-eu jeq nae nuima tiqbyan ni bi anr byan taq-awq. Khoerngae tiqjawr shaqzanq-anr ghaqler mae. Ngaq jeq tiqjeq arsaq saq-eu jeq aqjeq nga laer aernar, puq haw mawr haw-eu jeq-anr nae dzawgeuf-awr, yawqha ghaq yur-awr aqcawq-anr ghaq bif-awq. Aqjox nga laer aernar, khoerngae, tsawrhaq khoerdeuq zanqdui dui ler-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq aqsurghaq nga. Jaqlaer hawr-eu lan khawf aqyawf-euq dawq narhaq-eu nga. Tiqdzerdzaq aernar, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr arcuiv-aq siqnya mae de. Aerkhawf, aqyawfmaf-euq myavmr keuvle-awr nae teunav nav yamawr-eu mirnae, baoq teunav nav anr-eu mirnae, aqyawfmaf Tsawrhaq taef maqngeur paq nga-iq, Miqyaer mae laer arcuiv-aq noeq ma. Aerkhawf yawduq maqbaw-eu mirnae, nymr pov-aq siqduq lar-euq mae. Nymr pov-aq siqduq lar-euq mae. Haeq heu-aq Maqtaeq deuvma 8 nga. Maqtaeq deuvma 16-eu 1 ngae Sanqpaq Yeqsur narhaq, aqcawq ngar aqsurghaq nga laer aer-eu nga. Sanqpaq Yeqsur teunav nav-aer maqya cawq maqya siqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer gharduq tiqghaq nav ghofdaef lar-eu nga, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq nga, Erliryav ghofdaef le-euq nga, Yeqlaqmir ghofdaef lar-eu nga laer, khoerjeq heujeq heujeq khoerjeq aer mae. Khoer yawmuiq mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur nuikhanr maqshir-a. Khoermirnae zaqlanr deuq narhaq mae, nawmaf lawr nae, nawmaf ngar aqsurghaq nga laer noeq-eu nya laer aer gar, tiqpov taef-aer Beqtuvluv aer-eu, Nawr-aq, Miqyaer-euq Zaqyo Meqsirya mae. Nymr pov-aq, Beqtuvluv siqduq lar-awr nae aqcawq-anr maqdawq ni aerdov laf-euq mae. Nawr-aq, Miqyaer-euq Zaqyo Meqsirya mae. Nawr-aq, Miqyaer ghae mae. Nawr-aq, bibuq-ir ghaq mae. Nawr-aq, kakhof-eu ghaq mae laer tiqpov taef-aer aerdov laf-euq mae. Haeqnar, Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq la laer siqduq-eu mirnae, arsaq saqlar ngae Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq shirdan peuq-eu mae. Nar aqyawf dzawgeuf-awr nae aqcawq-anr ghaq bif-eu, aqdui-anr ghaq bif-eu tiqdawq-anr gui mawf nya nga-anr. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 7, Beqtuvluv aer-eu, Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Haeq heu-aq, Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq nga laer siqduq lar-awr, aqyawf ghaq yur-eu taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-anr ghaq bif-eu, aqdui-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawr daefzir-euq jaqlaer laerma tiqjeq nav-anr tanqpuq luf le laq? Tif, taqtsawq guv-ir taqzanq ler. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf shaqzanq-anr yamawr-eu mae. Nyiq, shaqzanq nae nawr ghaqnaq nav-awr yufkhav-eu jeq-anr taqbi khoeqgeuf. Smr, shaqzanq yamawr ngae Yeqsur-anr kur-awq. Oeq, shaqzanq yamawr ngae guv-eu jeq maqbi anrlarni, guv-eu jeq nae jan-eu jeq-anr taqbi khoeqgeuf lar. Jan-eu jeq zifdan ni ghae-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awq. Khoernar, arsaq saq-eu jeq-aq, nawq-anr keuvle teurle-eu jeq, nawq nae puq haw mawr haw-eu jeq-anr nae dzawgeuf-awr, yawqha khawf ghaq yur-awr nae aqcawq-anr ghaq bif-awq. Nawr daefzir-euq gardzaq garkawv shaqzanq-eu jaqlaer laerma-anr yamawr ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awq. Sanqpaq Yeqsur kur-awr, ghaqler nyani aqjox yamr la laer aqdui tiqkawv lof ja sawr laf-euq gar dzawgeuf-awr nae zmq-ir-awq laer ghaq bifmawf mir-a. Yawqghaq navluf khoertav nuisar of laqkhaq caer-eu guiqlanq yawdzanr javluf-ur. Miqyaer bosav luf-ur.